tiobonene gosogosikwa gatosoire gonde ya Yesu muya intwe nobwanjani bwatoretire otorangeriwe oyo noyone ogokonyano kwao nobuya bonsi ogokonyano kwao nobuya bonsi dobense moya omonene botambe muya tata obakuna kwaiwa bonene akie mambingia naende konyara otoigorire obari ao togwaka mbuya mono naende mbuya mono ase eng'encho ya ogotwari bageri tonyare gosanga ase eng'encho ya okorigereria amariko ao na elesoni yao monene buna egotoraa ase chingaki echi chia omoerio ase esegi enene naki ekerengo tobwate ase engaki eye ya bono tata omuya nara kogamba amo na chinkoro chiaito nyara gototaborora tonyare komanya nki kegendererete Yesu togotamere togokora obotamero bwaito chingaki chionsi totoreke omonene tonyare goika ang'e naye naende konyora obosemi bwonsi korwa ase oria obuya bwagotiga botoisane kera togosabire twegenete tore omwana Yesu Kristo omotooria oito amen mwanchi bomonene mbuya mono naende mbuya mono ase eng'encho ya ogocha gosanga amo naintwe ase elesoni yaito buna togochi gochaka tore amo na omwarimu oyomo oito mwarimu Rose tokwaninga omwanchi abanchi bomonene nabakwaniri naende nkobariga ningare ase amasomo arero amen mbuya mono na inche Damaris karibu tonyare gosanga amo omona anyare gotoraa tonyare komanya ekerenga kiaye ase obogima bwaito ase chingaki echi chia bono ring'ana rinene obwanchani gose oboinche ring'ana rinene riri rieri obwanchani gose oboinche mwarimu etokare korigereria ntwachaka tokarora esegi buna echagete bono twasoire elesoni ya kabere ekare gotoinywa ring'ana rinene tokare korigereria nobwanchani gose noboinche ekero bono tokorigereria ase esegi eye ntorocha aya Nyasaye agokora naende ntorocha aya abirecha agokora ine amang'ana aya ekero agokorwa iga agokorwa ase obwanchani gose iga agokorwa ase oboinche ase aba babere ng'o okoyakora ase oboinche ng'o okoyakora ase obwanchani ng'a igo ng'a ase ewiki eye nkorigereria torore ng'a naro ase aba babere ase birecha amo na Yesu aba barwanete igoro bonsi oyomo akabugoria ori birecha nkorora tore agase gokorwa igo ng'a nkorora tore ng'a ase aba ng'o obwate obwanchani naende ring'ana rimwe murikari gotoraa arikorwa ase egetabu gia Isaya 41 ekebungo gia 10 ng'aki bono riare goteba egoteba iga ase ayio timoiroka inche nigo inde amo nainwe timoichana inche ninche Nyasaye oino nimbabeke chinguru mbakonye nimbasire nokoboko gwokorio kwa oboronge bwane nabaigo amen twararire buna Isaya kare gototeba buna togosa gocha ase elesoni ime nkorora tore mono ekebungo eki gekogareigwa naende bono egento tokare korora etokare korora obobani bwogosarigwa kwa omochie o Yerusalemu bwogosarigwa kwa omochie o Yerusalemu eki gekorwa ase egetabu kia Mathayo 24:4 lakini ekebungo gia kabere ntoroche Yesu gotebia aborokia baye aigandiri basoire ekanisa ime barure oo bono ribakogenda nari aborokia baye bakare kobatebia ng'aki mbora nomanyete ng'a omochie Jerusalemu ebu noyeroche iga ekalu ebu noyeroche iga teri enkiya bono nabo bakare kworokia omotooria oyi Yesu bagotebia Yesu nere ngobatebia kare Yesu ere iga aroche buna egocha gosarigwa kiagera abanto aba Yerusalemu bangire koigwa amang'ana bagotebia bangire goonchoreri korwa ase ebibe biabo naende iga akare koria naende goetania mpaka ase ogocha kwaye gwa kabere ekero tosoma Mathayo 24 nayo nkonyora torayo lakini ase echiuma eye engima tokare gokwanera mono ogosarigwa kwa omochie o Yerusalemu naende bono twarore bono Yesu ngobatebia kare ng'a buna moroche ekalu ebu namoyeroche gekameka iga ng'a engaki ngoikere iga naende irio riratoke igoro ya erimo ng'a igo ngocha gosarigwa ere ng'a naende omaete mba understand naende akagenderera bosio kobera ase amange ng'a iga ase echiuma eye ngokwanera tore igoro ya ogosarigwa kwa omochie oyo o Yerusalemu naende nkorora tore ng'a Yesu omonyene ng'ento kiatagetie abana ba Israeli ng'a nkiatagete bakore egere bekonye
mbabaise gotoka ase ogosari gwoku na barau babaise gokwera ime bono tokorigereria naro nkorora tore ng'a nonya na ogosari gwoku kwa Yerusalemu omobibire echere ensemo yaye nereri ngento kiatagete korwa ororo egasi yaye nogoita abana ba Nyasaye kiagera nabo ebibiria ototebia egasi yaye nokoiba goita na gosaria ng'aiga omobango oye nogosari kabisa goita omochie oyo Yerusalemu kiagera Nyasaye nabo atete ng'aki nyagachire ekalu eye asende abere naende asende aumerane nainwe ng'ekero mwachire mobwate amakong'u mokorera naigwa naende nabairaneri buna mwasaba ng'aigo bono omoboyo birechere egasi yatagete nogoita na gosaria ng'aigo bono ekero tokorigereria echuma eye engima ntorigereria aywo yonsi ng'angi tokonyora korwa ngi omobibire eche abwate ase aya 90 nturende omobango noro omobibire eche abwate igoro yaito gose omobango Nyasaye noororia ase obogima bwaito. Amen. Iga abanchwa twarorire na ng'aki nabo omotongia abaorogetie aborokia bwaye ng'aki egocha engaki eye omoeri ng'aki bigocha koba akabarwera obobania akabataini nagaki momanye na kamuna ekarwe moyoroche ng'ana iga ekomekameka ige nandi gotigarire igoro ya erinde bionsi bigocha koba biataborananigwa igo bono omwarimu mbuya mono ase ogotorokia omochakano naende tware kogania omwarimu oratosomere Mathayo 24 ekebungo kia kabere ng'aki goteba Mathayo 24 ekebungo kia kabere igotorara buna egoteba mbwatete chikaramu naende ngari koigora 24 kebungo gia kabere agateba iga korende akabairaneria ine mwarorira yonsi nekene nabatebirie aiga tiri gotigara rige nerimo igoro ase erinde eria eritataguru igo bono ekenki gose Kristo agobatebia bonsi nabo baikara ase tiga bagakumi na makumi aya agotoeresa mbachieti barigereri bake sabu esoe muna ng'aki kiekeyesa agoteba nkikemineti ase ching'aki chia omoerio nabo batigarete bakoganya na Nyasaye naenderete Yesu naenderete gochiesa okobaeresa amang'ana ki bagocha koyarora omotoria oichire omoichano abanchwa nabera akonkomanya boronge egento buneke kiogosarigwa kwa omochio Yerusalemu muna twarigereri korwa omochakano twatiekire komanya embwa ya Nyasaye y'obwanchani yani nabo ogokumira ng'aki ogotagorwa okagoteba na Nyasaye oito na obwanchani nkoigwana bire ebinto ebi amang'ana aya abere nkoigwana are omogano noro okwane tukare okorokia ng'a abanto chiribu chinyinge nigo bakwete ekero omochiki bwa abarwani bwa Abarumi ase erieta Titus araete abarwani bae gosagana omochie oria na yani ngakinchira abantu bakwete amagana na amagana bakwete ekere burukano yabete ari ase Abarumi omochie o Yerusalemu nigo obuetwe abasacha abakungu amo n'abana nigo banyenyetwe yani nabo ogoikaransa kwebona mbwanchaniki Nyasaye abwate onyabaka abana batabwati mamocho abana batakoreti kebekende bakonyenywa eng'encho eri bakwete bono ng'ai Nyasaye arenge ekero abanto bae bachandegete egesakweki okoiraneria nabo kore okwa amaiso marore nonya teri aororo gokomanya buna obuya buna kore enkoro yaye nigo yaichorete omoichano amaiso aye agaichora amariga ase chisenchari chinyinge nigo akobaikera abanto baye ase ogotaigwera kwabo gochia ase obwanchani bwaye bono Nyasaye tari gwesoanania chingaki chionsi erio kobatanga abanto konyora ayarengete ogochora kwabo yani Nyasaye tai gwesoanania na korwa omochakano ntwarigereti konya ekero togochaka esegi enene ntorigereti na Nyasaye gakoeto aete baka Adamu na Hawa igabaete ogochora na esegi ya igoro no na malaika ari ntwarigereti na Lucifer narenga amo na malaika bande na konyore egekundi kerie ekebe giakorete ogochora okobe getaratoka bonsi Nyasaye gabaete obosibore komenya na koigwera amachiko naende komosasima
na kuchenga kera maraika kene ngiyo kenene bari gukora igurari ukuigwera na kuna kuchenga iguraria naende Lucifer agakora guchora ukubi na kitokora na bakiriete ria eriga onchoreri ntwaroche gari muna tuguchake leseni likabo muiti likaberiete enchoka raibo agaonchoreri akaba marieta ndama bamabi igo bono ogochora uko Nyasaye na batoete obosibore nane se karwe ya Isoromu omochio yo mochenu na barigeretie abantu bae no bwanchani nambaka mariga twasomera abantu agoiteka iga gwanchera amakwa yogotaigwera aba aroro yani nabo Nyasaye gwancha mpaka kwaumirana na amakwa kiagera gwachorero gochora ukubi igo bono Nyasaye oito tariere ogereta abana batabwati mamocho bakanyenywa ase obosari bori bwa Yerusalemu amakweria aya y'abantu batabwate mamocho nigo kiarenge egekorwa kia Satani korende tari ekia Nyasaye igo Nyasaye nabagotiga gwakora gochora ukubi naende kero gwakorire gochora uku kwa ukubi kwanyora egesusuro kiao negesusuro eke kiao nkebwati input ende yonsi ya Nyasaye ere agotigara obwanchani naende ebinto matunda all good fruits amatunda onsi ayogotwara maya ase obogima bwao nase eng'encho ya Nyasaye lakini kende gegocha mamincha nobuya Satani okoreta ng'obuna kero okonyora egosariwa kwarenge Yerusalemu baka abana bakanyenywa basinini batamanyeti kebenge entoki igo omanye mwanya bantu ogochora kwao eke nabo gokorete gesusuro baka abantu bareki bare very innocent ese eng'encho gwakorire gochora ukubi lakini Nyasaye taigwe soanani naso gochora kwao Nyasaye Satani niga akogera esegi ekiagera nigo agosegeta ebirengereria ebibe biechinkoro chia mwanya bantu Nyasaye koko igubuna kwa mate ntwa kogamba nkore omonto nkoikare otware enkoro ya onchureri yabe mwamutia bagusi bagoteba imwamuti ngento kieke yareta ogochaya ime yabo okuiraneri bobe ogwekagera ogweancha chinkoleji chinchabu no moiko mubo Satani naende bono ontogo ekero konyora egesusuro gegocha gosama bagocha gotoakana na gotomera nekiagera twakoriro ogochobera okokobe imati gose nkere kware komento mwalimu omotoria oichire omoichano omotoria oyo ng'aki agoichire omoichano omotoria oyo gagoichire omoichano ekiagera abana aba Israeli bakoreire mara ange lakini batari koigwa kiagera tosikorigeria gochima ekaru eye gota gotagoru tari ere entang'ani manyanga Daudi natagete kwagachi ekaru lakini Nyasaye akamtenga yaya gwaiteira amanyinga mono momuro nachagache Sulemani bona akagachi ekaru yairete emiaka ekaru yarenge engongu yarenge engiya ng'omanyete ekaru eye egache gaikase egasaribu n'aba Babiloni ngana ende bone ekaru eye gocha gusaribu n'abarumi igo yagachire na Nehemia na Ezra gara togosoma ngige yakogera ekaru chichane ngona gosaribwa naga ntosoma amang'ana ebiro 35 gochakera 15 Deuteronomy 36 from 15 egoteba iga ngige yakogera chichie ekaru chichane ngona gosaribwa 15 yateba iga omonene Nyasaye bwechisokoro chiabo akagenderera kubatumira amang'ana yokubakurera goetera ase abatumwa baye ekiagera arorereta abantu baye nabo obomenyo bwaye amabera 15 korende bakagenderera gochecheria abatumwa ba Nyasaye bagachaya amang'ana aye na bagachecheria ababani baye ase igo endamwamu y'omonene ekabe enene igora ase abantu baye naga gotoreka tikwanyorekana ase bari ing'ekaru ichi yari ngono gosaribu ekara yari gosaribu matanto barenge goitona gitoro kino n'abana bake bagoitire kiagera bono ekara bagotumirwa ababani bibagario ogonchoreria buna Nineva barabu bakogendera babachecheria nane kero motata batabuye ne barimo na Yesu mbamorogete barimo omonene bwibirete nane bono nabo baringe okora ekageranga endamwamu ya Nyasaye ekaumoka ase abantu aba chiekaru chibere chigasaribwa bono ne into bono twapure Rwanda kiagera ntorocho nonye
Matayo 24 15 mpaka 20 ine kare gukwanira mono iguru yugusari gukwekari Yerusalemu ine intubono ntubate gukuri rukondo cinga kiti cyaitu twakuri rukende twatabiunga yesongoira na karu asebibe lakini ngakitogoteba koruchinga kichina opetara goteba ngabande mbache bago chicheke watanga koruchinga kichiria koruchisokoro chaitu korutu agatebe tu ngayugo chakwaye kulinga gyatara lakini manya bona abaminto bigatomanyega yesongo cyane ngoira nana ngoira nale bwango very soon eto pako abanda barabulinga very soon nindi very soon bwango ngoira nale bwango amen nigo tuyuna nda totegere tonchuri ibono igo bono abantu abanene ogonchoro na kwegento kiengencho naende Yesu ito no bwanchani andi tana gonchorori imeroberi ya Yesu tole ne yo bwanchani aba Kristo nigo bakwegererwa ase egesio bono egesio manyete abanchu bayi Nyasaye abachorwe Nyasaye ito nabwata mabera gocha store obuya bwaye no bonge gocha store abanchu bo monene niga gotote umoni ukarato soberango Saburi merongene na isanemo ekebunge getangani Saburi merongene na isanemo ekebunge getangani aba nani Isaya nere umate togotebi gunto twarobuoba na Isaya nere nkoirorerare lakini rende ibyo siyo koro kinanga ngakinya saa twanje tangana ngakinya saa gendrete gotwegera muna turoche tokwegererwa muna abakristo sabachore bae somango mwa Saburi merongene na isanemo yateba ekebunge getangani Nyasaye no butamero bwaitu nechinkuru cheitu butame ni garange gotokonya asenga kiyeme cyane amen amo na Isaya merongene ne yemo ne ke ebungu gikumi Isaya merongene ne kemo kebungu gikumi Isaya merongene ne yemo kebungu gikumi yatebaile ikumi yatebaile asayi timoiroka njeni igoinde amana inu timoichana njeni Nyasaye oino nimba beke chinguru mbakonye nimba sire nokoboko gwokoryo kwoboronge bwana amen omaete gwetera yonsi Nyasaye nabwatu bwanchani nemerobiri emiya gocha story lakini kerecha ningo kerecha atakete kerenga kiaroro Nyasaye oyo munatali tatuanjeti Nyasaye oyo muna nkirenda anchera noroche muna twarugosoma baka abana basini banyara gukwa igategete birengereri bitu iguru ya Nyasaye binyare gonchoka igategete ntuto nyare kurigira Nyasaye oyo esenchere ngao ekoruku counterfeit na Nyasaye oretiro buronge bwaye no buya bwaye otorokirie nande otoire busa mpaka baka ogokuko mwana wa Kristo musaraba lakini ebi byonse nyare ko bieba ina click of a finger iga muna oretire counterfeit oretire enchera gete yokoroki Nyasaye koba omubiso ito lakini abantu Nyasaye no mubi naende niga kugamba igoro yakera egento gekororekana asense erinde ebirenga byaye ebichenu binyare koikerana ebirenga byaye gocha story nebichenu na nyachinga kichine Nyasaye gonchora omoroberio oye bweri litangani korengana na makorwa ito yani ngo ikara sigeto nyara gonchorerie kerenga kiaye esengencho twakorereki twa mutamire esengencho twakorereki twangire koigwera umate ekero etagekeri kwanyara koba maminja yo gwanja kwa Nyasaye engabune kwa moseria you have shunned him from your presence totagetia nyare ko bange naye ikiagera gesunte na bora bumbia na kobamu igabanju ekerenga kya Nyasaye gocha story so bugima tomenyete nekemo obwanchani obuya bwaye omorembe igatutakireta maya kerenga ki lakini kerecha oli twasomete korukale otugutetu igarensa igakorete burukano igarensa igokoro kimuna Nyasaye oyo tari muyabu na gogotebiare tikwaro jabuna engiti yatebete ngakia batebia ogotebigo yaya tari batebe tari tori gokwa igoko mubwekana igo bono agakoretwo burimo bwa machikorekana muna nki na nobo kene na like mwanya bantu tore na Nyasaye ito tari muna muyabu na torengerete omwalimu ana bono nande nsemo yende asa abakristo bakwegererwa asegesyo igoro yo ekabe ya Yerusalemu nona ataka kuinyura ninga abana aba Israel ekara baringe Yerusalemu no mukiyongo soribore inga kinya saba yegererete
nagani tosome Matayo 24 tosome 15 torore ng'ang'a nki Yesu abatebeti Yesu akabatebiga gaki nabo igo kamogocha korora okogechia kugosaria gwatebetwe n'omobani Danieli kogotene ase achenu oyo ogosoma amanye erio abari Boyahudi batame gochia ase ebitunwa ero oyorekera maigoro taika kogenda kubugoria egento kere nyomba mwaye nero oyore n'omogondo taire na nyomba nero oyore mogondo taire na nyomba kubugoria eyanga yaye korende nabe akong'u ase abari barito abari barito manya na abakogongia ase amatukari korende sabang'a ogotama kwaino tikoba ekero kiobokendu gose ase rituko riesabato nkeke Yesu are kobatebi Yesu ngokwanera akare ogosariwa kwa Yerusalemu nande nkoba akare esaini obaire esaini ng'ama okorora egento kiomobe geteneine ng'ama okora okogecha kugosaria gwatebetu n'omobani Daniel nkobarire are maega ase obobani okobate ng'ama okorora egento eke geteneine ari ase achene gose Yerusalemu mokora geteneine ororo oyo ora asare iga gotamera o toruti korigi kende toruti korigi nga ebesa yane nabe getari yere ndine regari igo gotama nokogoro oika sogoika naba Yesu abatebeti ngabona ngaki toruti bana abana aba Israeli bacha gokonywa bacha koegererwa ase engaki eyo tokaranga ng'abana aba Israeli abarumi mbachete bagacha amajeshi twarabatebi ng'omonto oraeta amajeshi aya igakorukusesias galas oraeta abarumi aba gocha gosaria omochio Yerusalemu ng'ekara achete bagacha bagaikororo ng'a naende mobasakano iga buna batarengerereti yaani baruche ng'a babuire ng'arai lakini ande gatiga bagaika bagachenche ebirengereri bagachaka gotama ingioro chigako basere Nyasaye orikorania abana ba Israeli egera abakristo bari begenete bari Yerusalemu batame koruo banyoreri bagari ogotama bagaonchoka n'amajeshi nara a Israeli naro ngo baseri ari korumaega abana ba Nyasaye basomete obobani bakaigwa bakaroranga egento kiri giokogecha bana abarumi tari banta ababegenete Nyasaye bachire batenenira iga ase ekaru omochio machenu ng'a batenenira ase achenu ngosari bari omochio oyo ng'a kibonoroche twanyora eribaga bakanyora ribaga bagatama gochie ebigoro igoro bagatama gochie abande tobatebung'a bagatama koru Yerusalemu bakagenda ase akoru kung'a Pela egotoka Perea gochi orochi rwa Jordan bagatama gochiororo bakanyora ogotorera Nyasaye ngorwara ogokurera kero togosoma Amos 3:2 totanga Nyasaye tegokora kende ataratebia abanto baye ababani iga agotworokia ng'a nonya mbono iga twaetwe obobani boisaini igoro yogotoreka gwaito igoro yogotama korwa ebibi naende togatebia ng'aki togokora torwa ebibi ime naende tokaeu chinguru tokaegu buna boiga twarore ng'a Nyasaye nere orwaki ng'a nere togotamera ekero tobwate emechando ayonsi yaani ntobwati sababu yogotagenda igoro igo torachore bobe togose kogenda igoro ng'a abana aba Israeli ekero batamete baadaye amajeshi ario matenenda agaonchoka bagacha bagasaria omochio Yerusalemu bagasari bakie karo bakayesamba oyo otatamete nero okwere igo ng'a naintwe twakureri Yesu ngochare twarore ronsi pia yagendererete n'obobani bogoikerana ntobaise gona gokura ng'aki bana abarai baitu bariga ng'aki bona twarari accident chiatokire Kenya kira rituko abari nero abana b'esukuru chigari chikogwa gari ekomenya egota chiabanto 10 yaani gento totanakorora manyaiga Yesu ngochare chingaki chiaikire tonchoreri amen Isaya 40 neke momwaigu na yatoteina ntobwa Nyasaye naramona intwe egente ekemo omwalimu tetararwabo okomaanoka 2:10 ngotoinyori arenge egente gatorigeri okomaanoka 2:10 yari gotoinyoriga toiroka Revelation 2:10 yari gototebiga
twoiroka amang'ana ayo arache kugochanda rigereria saitani narute abande baino ase echera monyare gotemwa na inwe namochandwe ase engaki ya amatuko 10 obe omwegenwa goika ogokwa na inche ninkoe egutwa y'obogima nona katwara gosoma abarumi naronkorora twarenge abarumi 11:35 mpaka 35 ngokwanera yare iguru ya aboroki ba Yesu buna bachandetwe nande bono nokomanuka natokare gotebwa nto basikuruka kiagera amakong'unache ekero tokorigeria aboroki ba Yesu matemba achandetwe bagaitwa buna Petero abambe tukarochia omotunsi naboigo amagoro ari iguru tokaraba Paulo bagoitwa n'emioro okobutorano tokaranga abande bari gosibuchi farasi chasi gochari chindi gocha wasibwa okogoro iga chiri chiang'usa kwabaruka gatigati abande bakanachwa n'emisumeno ng'oyo tigarite bweka orito bakamaguta imetaya Yohana bweka ng'ana roche togokubadaye nero tubikire tokomanuka oko igo ng'ana intwe Yesu karagoteba 24 Matayo ngotuinyoria arenga ogochandika ngocha ogochandika ogokongutana kobo gesense echaka ng'e gogochandika kwa abana ba Nyasaye ngori bosia tweyarigani ekero gochandika oku kogocha titokwa emioyo lakini ntobasa korengereri ng'a rituko erio ogochandika gwachakire ng'ana ria omonto ogonchoka osoa ase Nyasaye okweyarigani mbono Nyasaye ngokoare chinguru nari natotageti nani mbae chinguru igo bono chinguru echi onye gochiganetie nari onyore nengaki ya emechando nobwate chinguru chikiagera aye omonyene tokonyara nokweyarigania ase engaki eye bono tori abegenwa nonya ngati yogochandwa abaegenwa abambarabi abanchwa yani ogochandwa lakini otigarete koba omwegenwa nomaete kwana kwenyora ase amatemu okonyora na amatemu oigwete nabwenene otindie orwane esegi lakini oinyora naye norime ya Yesu waonchore Nyasaye ogokanya eki naki tokare korora ase engaki eye bono abegenwa nonya ngati yogochandwa abanchu omoriki ngoteba ari ase chisenchari chionsi chie ekanisa ya eritang'ani ekanisa y'abakristo nigo yagenderete gokina bwango mono nonya ogosibwa ogoitwa bobe amo nogochandwa biarengeo mwarimu nakwanera abageni abegenwa abo berwete pi gochi ase Kristo gochi ase Kristo baichire n'omoika omochenu nigo barandetie ring'ana ria Nyasaye ase chinguru chinene amagima agaonchorerigwa n'abanto chirifu chinyinge bagaonchoka lakini ogochandika nkware ngororo abanchwa nanya bakoreta amakumia noe bayaeterete amatemu amanene noe baeterete obororo ekeranya egetindi korwa ase kerecha lakini egasi ya Nyasaye nkororekanere buna njakoretwe omwarimu timaeti gose notosomere ekebungu ekemo toranyora korwa ogokora ekebungu gia kabere ogokora gia ibere ekebungu kia 40 gokora kwa abatumwa gesieri gia kabere ekebungo na 40 ekemo kegoteba iga na barabwo abanchete ring'ana riaye bakabatiswa nerituko riria bakamentekana abantu koreng'ana chirifu 3 egasi ya Nyasaye ngokoreka yarenge abantu ngonchereri barenge otarachi kugetuba inye girenga gosige nkigoteba inye gesieri gia kane kebungo ni gia kane na kerokio giateba iga korende abange asabu abaigwete amang'ana aya bakegena na omobaro bwa abasacha nigo obete koreng'ana chirifu 5 abasacha boka abakungu mbare ngororo igo bone gasi ya Nyasaye ngokoreka yarenge even gwetera emechando ogochandika omwarimu atora abafuasi ba Nyasaye baeterete nkwaya igwa munarenga amari obororo muno egwa Paulo ngochigosoma na igu nkorerande igo bono abanchu ba Nyasaye egasi ya Nyasaye ngokoreka yarenge abantu bari gonchoreri bamanya Kristo babatiswa chinamba ngwaigure n'abasacha boka mbabatize tu abantu chiri bwisana igo bono egasi ya Nyasaye even gwetere emechando ngokorekanere aboroki ba Kristo nigo baeterete chingaki chioko gosererigwa okonene yani okomocherwa
okonene kubikwa chichera ime ogochandwa okonene na nonya namakweri amanyene ngose twasomirwe bakamba are goitwa yoana gweka otigarete korende nonya nabo ase chinguru chia omoiko mochenu bakagenderera komorandi Kristo oria obogete ase oboremu obonene na echikanisa chikamenteka onsi aria Yudea Galili amo na Samaria igo bono egasi omonene ngokoreka yarenge na ogochandeka ko omwarimu atosummarize rigoeta kwarenga ororo mbare gokumoyo ng'aki Isaya yatotebi titochandeka titokwa omoyo Yesu oito nare amo na intu ekebunge eki nabo kiabae tobosire obonene igo bono ribagerio okwegena nigo gwaichorete chinkoro chiaba orokigwa okorora okomo gwoka kwa omonene oria obogete nigo gwaonchoreirie amagima abo yani mbabwate egento kiaete kobaa chinguru okorigereria Kristo amo no gochandeka Kristo aeterete amo no gotoria koria abaete nkwabaete omoyo nkimarike oteba gose omwarimu 15 ekebungo gia 15 Mariko 15 kebungo gia 15 kebungo gia 15 Mariko 15 ekebungo gia 15 giateba igo akabatebia genda ase ense yonsi morandi enchiri asikera egetungu amen kera egetongwa igo bono ntochikire naende ogochika oko aborokigwa ba Kristo nabo bakorete egasi eye inche naye ntogenderete kobwatia ogochika oko inche naye nkorandi tore okorandi okone omonene ngose omwarimu twasomire korwa buna twagasomete egetabu kia Abaefeso okorandi okonene na ebikorwa biao lakini rende tokora naende maete ngochime ngochikorigereria tore nang'aki ebare korandia koreng'ana na ogochika kwa Kristo naende bamenyera okorandi kwabo nomenyerete okorandi kwao gose okorandi amache kwanywa edivai korwa maega igo bono omwanchi omonene abegenwa nonya ngati yogochandwa iga tororengo omwarimu nobwate kende oranyare kogesa nagani torigereria egetabu eki kia Abakorosai Abakorosai eyemo 23 nkibona yare gototebia komoragenderera ase okwegena mwabekirwe ase oboroso naende mwakong'igwe motaonchoiri na gotiga ogosemeria more nakwo ase enchiri eye moigwete enchiri eye konya yarandigwe ase ebitongwa bionsi ebirense yerioba na inche Paulo ngabekwa nkaba omosomba oye ng'a togotabunga tobwaterere mono okwegena nonya amakong'oyu karororo tobwaterere mono maete enche inyanchete kero ogosoma ebibilia naende gwasoma history mate okonya kwa understand mono inche gaki ninyanchete koigwa chistory echi korwa ng'aki bono aborokigwa ng'aki bono bamenyete yaani kero tokorigeria abana aba Nyasaye buna bachandetu nkonyora tore omonto oyomo orenga omogavana buna oroche chigavana echichire ng'a naende chigavana chiria kero barenge kobekwa ng'a na echigavana mbarenge batenerete emechi buna echi chiaito chitenenerete gwakonya ng'a omogavana atenerete gose Kenya Uganda Tanzania buna ero renga omogavana omogambi omonene ng'a omogambi oyomo akama goteba iga akarika igoro ya abanto abo barenge korania ekero atagete abasiri agateba iga ase abanto abange bebigori bionsi na ebirengo bionsi by'abakungu n'abasacha nigo bagendererete kobekwa ase amamocho amanene neke na egento keragenderere amang'ana y'okogechia ase amaorokererigwa ayabo y'obokristo arandire tari ase emechi emenene oka korende nonya ngoika ase ebinyoro amo na emechi eria emeke yaroro ng'a egento are korikera rirube riga igo bakorikerana buna nchera kieye bagosiria abakristo ng'a bono abanto aba okare kobekerwa amamocho ataiyo rinde gwataiwa ng'a tosaba aye kwanda koigwa bona amang'ana ayi naro mogosaba okomokari gosaba bobe mogosaba bobe Nyasaye mogosaba ning'ongi mogosabera kira naende torang'a Paulo akare totebia asa Abatesalonika isana 12 mosabe mutari kotiga yaani imorosa lakini twataiwa ng'a ntobase gosaba ng'a abantu buna nabo bachandetu bagachandwa bakabikirwa amamocho rinde bataiwa ng'a mokare korama omofalme ng'ari babikirwa amamocho amange ng'a igo bono omorai oyo gakare kobate naende twataiwa ng'a garenga omorai omoke
he was young. Mhm. Bono tokara gotebi gung'a akarika riruba goteba ng'a inche abanto aba igo gari kobabeka egesibo nkobabekera amamocho nababeka egesibo lakini nonya baitetu enchiri nchagendete ositegenderete kagenderera ande kamenteka igo Nigo. omoriki oyo marenge goteba igo omoriki narorikire ebitabu ebinge arenge goteba iga ng'entonyi nonya na entonyi eyemo yamanyinka yabegenu buna yare gotonya iga yagurira baiga ebare koimoka abantu nonya batano nonya ni 10 basoa ase ekanisa basoa ase okwegena ng'a igo ntobaise korosa ogochando nkobo nonya mbono iga amanyunyu achakire amanyunyu naroro lakini tomanye ng'aki tobwaterere bokongu tobwaterere bokongu Yesu buna atotebirie ase Matayo 27:3 iga agoteba ng'a nabe naintu paka omoerio ng'a igo ntokwa omoyo tobwaterere mono. Amen. Gokorera abantu bonsi gokorera abantu bonsi mwari nande toetie abo bono Okorera abantu bonsi no ekene kigente getang'ani gwatebete omwarimu omanyete nibono ng'a obokristo No. obokristo na ebikorwa ebikorwa byao bono iga kera togosoma Matayo 4:23 torigereri gose torore nkiya gotetebi Matayo 4:23 ntiabwate egento yare gotetebi Matayo 4:23 yateba riria Yesu niga arenge kona goetanana ase ense engima ya Galili okworokereria ase chisinagogi chiabo okorandia amang'ana amaya y'oboruoti okwegenia okogwenia amarwaire onsi na oboreu bwonsi obwarenge ase abanto ng'a igo Yesu ngotoa kare embinu buna egasi ebwanete gokorwa ine ng'aki togokorera abanto bonsi ing'o okorandi gwokaiga onyora omonto otenene nere omatari ng'a nkomoranderia ore naki bono yako bagototebi ing'a nabo okonyora omonto obwate omochando otabwati nonye eyanka kwamoteba ng'a mbuya mono Nyasaye agoseseni ng'aki Nyasaye ochi komosesenia ng'aki Nyasaye akomobwena naye obwate chianga isato atabwati nonye neyemo obwenete komoa eyemo obwate endagera mpaka yagunda gwachigotuguta lakini nane kwamoteba Nyasaye agoseseni korwai naende nayoro akoa akoire egere obo ogoseseni gochia ase abanto aba omoriki akare gotinyuria ng'a abanto abo okorandi kwabo bakorete nonya Yesu twarorire ng'a iga arenge gotara ense engima ya Galili tarenge gotara gokaransia abanto bosa iga kobasomi omoerio oyo obatebia ng'a karuga iga arenge kobakaransia obasomi omoerio oye rinde orosia endagera yaba enyinge rinde bari barwarete obabwenia ekagera abanto bakaba abange bamwegenete naende bamobwatete buna ekero togosoma ogokora oko 2:24 na 4 mpaka 2:2 ntwasoma ase nini twarora buna egotenyoria ng'a abanto aba igo barenge amo abegeni aba igo babwataine barenge ase oboamo bare gokora ebinto ase oboamo onde obwate kende geetaneti barenge koonia amari abo bareta bacha gosanga na bari batabwati onde obwate endagera echieto bare gokaransa baragera amo ng'o okorandi nabo togotebi ng'a okorandi igo etekeire mwanyora onde mwamosabera oyo orwarete mwamosabera ng'a nyagetari atagete koiru changa moire nyagetari egere okorwa ororo twarorire abange omaete bachire ase okwegena ase eng'encho ya ebikorwa ng'a kero obwate kende geetaneti konya omonto tiga ngo torasoma ogokora kwabatumo 30:3 nero nkototebia arenge kende aborokia gwabo ng'aki bono barabwo barenge korandi 30:3 yateba iga igoro ya Yesu Nazareti buna Nyasaye amoete omoika omocheno na echinguru na buna atarete na gokora emeremo emiya na kogwenia bonsi abaregetwe na Saitani ekiagera Nyasaye nigo arenge amonere na intwe nigo tore abarori bamang'ana onsi aya arenge gokora ase ense y'Abayahudi na ime ya Yerusalemu. Okay egento twarorire na omoiro orenge ng'a Yesu garenge gotara ogokora amaya naborokia buna barabo ngokora barenge aya buna Petero twarorire Petero okare kogende ekanisa abo yare gotoka Yohana 3 isana emo baka kianda bale na Yohana chinsa chiogosaba chinsa kianda ngoenda bale banyari ng'omonto nara
ukara omosabereri ng'ana naende gare ekerema bono bono buna bagoikororo ere gakobaramborera amaboko kobatanga ki Ng'ebesa. ing'ange ekingori ng'ana none rindasi obwate nabo okonga omate nabo bagosaba igo ing'a kende gionsi ng'ana ne chisiringi sana ng'ano ene esiringi eyo obwate nkomentera nabo ekobegenda lakini bono Petero na Yohana bachikurigeri bakara omonto obu nachandegete ng'aki bamatebeti nchikingo siribango beta timbwati intobono sechi otagete ntunto bwate Tobwate. egento togokoe togokwakeri tobwate tene nangotara esirita ria Yesu agatenena agatara omate korwa abu egekona eki gegaetanana abanto bakarie bakarora gekarandi ing'a igo na into ekero tokoenda ekero tokwira oborandisiko genda na kende extra togenda bose gorangire anda ng'aki inchwange crusade kwaretera abantu crusade to barande ringo nyasaye gatagete kwa barande abange mate nabo bagocha bwate ogosemeri onda igwete bobe onda abwate okogani ng'aki gaki onde narora nkonya iga ninyore noe nendagera gani abantu obwate okogani ao manyanga abantu bari uchikorandira ng'aki bari nkogani kibabwate kero okogenda igo okogenda kobwate gento gekega ogochiko bakonya na barabu buna kwabakonyire aya kwababwate babera begenwa igo bono gonchereri nkori gogotoka goetera amakoru aita amaya gochia ase mwanya bantu oko ring'ana ria Nyasaye gotosegetatire na ng'aki muna Nyasaye gatuchigete na gototebi ng'aki tokobikora baka ntokore Yesu agataina baka ntokora amanene amakumi goetera yero omonye nakorete amen ekeinyorio kiobwanchani ekeinyorio kiobwanchani egesongo gekoyobeka bena a legacy of love ekeinyorio kiobwanchani igo banchu bomonene obwanchani nabo bwarenge enaro ya Kristo yani ereno omokristo n'abakristo ering'ana rinene gati yaito ninki obwanchani igo bono obwanchani obo ekero okobobeka enaro yao obogima bwao n'obwanchani naonye nokomocheru toikoigu bobe in fact okorora amabera oyo gokomochera gokomorera amabera ekiagera tari ogwancha kwaye nere nagania abo omuya lakini kerecha akona komosiba kerecha akamobegete chipingu chiri chiaye omosiri oyo okare ekera arute tugachete akaba omonto okorokwa omosiri omong'ainereria okoerana ebinto bikorokia mamincha ya ogwancha kwa Nyasaye igo bono ase rero elegasi gose ekemanyerero ekeinyorio kiobwanchani soma ngo Yohana 13 ekebungo 35 kia gatano kiagotera Yohana 13 John 13:35 yes agateba 13:35 yateba iga igo abantu bonsi nabamanye ng'a naborokiwa bane more komorabe n'obwanchani inwe aseine amen kimorabe n'obwanchani na eritang'ani inye kebungo gia 21 yana eritang'ani inye eritang'ani kandi chimayega nere yateba ekebungo 20 yateba iga okonaku ogochika twaeirwe nere ere oyo omwanchete Nyasaye anche oyo omwabo boigo amen oyo wanchete Nyasaye anche oyo mwabo boigo igonye kotagete komanya gose wanchete Nyasaye rora ng'aki bwanchete oimore komo rora ng'aki okoremereria ng'ana kiagera Nyasaye obwanchani mbwaeresire buya na mbobwate okoremereria ame yaye obatwaraki okoremereria okwabera yani obwanchani bobwate ogokora amaya obwanchani mbobwati short temperedness kwemincha bwangu toikogechigu bwangu igo obwanchani obore embu ya Kristo enene igo bogotaka komenya naye n'omokristo ebori nobwate obwanchani gochia ase oyo omino noremerereti oyo omino kiasi fulani nonyare komo nomoikang'e ekere engaki ya emechando ngose tore gotena ng'aki ebikoru biao gochia ase oyonde ng'abi okorandia okonene igo bono abakristo ba Nyasaye ngokureru tore n'abana ba Yesu embu ya Kristo y'obwanchani nere embu eratora ase obogima nere embu erato obogima bwa kare na kare onye tobwati bwanchani igoro teri yao omwarimu
igoro nere yo monto tabwati bwanchani yaya okona nyasaye kare obwanje nyasaye no bwanchani naende onye korochi kogenda nyasaye igo igoro ari omenyete tokogenda na mbung'ao onyere no bwanchani naye goika otwara obwanchani ario nyare amakao ase are iga ari igoro naende okomochoka obwanchani naku kwaretete ebibe tokora ekero otatwara obwanchani naye nokoigwera nkori ime yago igo okwerora naye ogotwara oboinche bori twarora ritang'ani iki naye obuete naye omobui kerecha ekero omaete achagete igoro aria esegi iki achagete gotonera ase asimwe arorekane muna nere obwate chinguru abe omorai abe kera egento igo oboinche obo mbori amo na obwanchani igo obwanchani obo omwarimu kimaeti osikenengere kware gotabori korwa abo ase obwanchani twatebiwu twanchane intwe ase intwe egento ngeri kiare gokwanirwa igo endwari gete yachete abanto bagasiminchera ki bagokonyana lakini totebi ng'a abanto mbari toche twaruka aba medical missionary tobachaete mono endagere lakini aba medical missionary aba omaete endwari ekera yacha bakagenda bakerwa abande bagakwererania ase endwari igio omaete bagakonya abantu bakababweni egere kristo akamanyekana twandakora ndwari buna eyuga gaki ntwayeomera endwari ntwomerana twomerana iga na covid mpaka ekera nare gosoma iga nganyira omomura oyomo ogendi endege abantu bande bonsi bibakanga lakini ero omaete akarusia endege naende yabwata abantu abandi ime barwarete kiagera taramanya era omanye nindwari yacheka mubwata naende agakwererania ororo okwerwa twatebiwu ng'a twerwe tari ase endwari yoka lakini twerwe ase ebinto ebinge ase ogokora ayare amaya nari torarandi kristo toterweti ebikoru bikorandi mono kobua amang'ana omwanche omwarimu onyorete abari amoiso nde igo omosigari nare amachaye embura eyatu enyinge omosigari akarora efamily etagete gotambukera omong'ina na abana agachandeka enkoro ng'aki akobakonya akenyora tiga monto mosacha naende omosigari ndigereria abanto bagaku akaenda akabwata okoboko akabambukia ekero abambukia akoira na omwarimu amachari akamoira agakwa mpaka rero tana gotoka mobero oyo toratoka lakini obwanchani obu omotongi obwanchani obu bore ime yaye bwamong'usete bakagokonya abande bakera omanya nakaomera amakweri morengereti gaki nyasaye taboroche nyasaye nabwate eriso ria amabera naroche obwanchani obuo naende ero omonyene nabwate ekiegu kio ngosento agoetera amakuru aria aya amaya ogotoreka nkorororo igo nyasaye oyo oito tiga abakwe tiagendere gotobwera ase obogima obo tomenyete ekiagere ekerenge ekenene tobe munere toiranie obuya bori bwa kare bori bwasirete obuya bori bwa kare ekerenge keria ekenene atwagachete abamwanya banto toikeranete tonyare konyara ki togoikerana kiagera agotena ng'aki toikerane munere are omoikeranwa ase erieta ria yesu gosaba tore tata omwanchwa twachire ase ore amambia togwakambia mono ase oborai bwao obuya watorendire goika twaumeranete engaki ende naende gwatoretera amase rituko eriga tokwerenda ng'andi mono mbiamana ase ogotoigorera amariko ao buna twasoma togosaba ng'ore togoonchoreria ase intwe amana bari batotegererete egere nabaro batwara oboonchori totwara obwanchani totiga oboinche egere onsi aywo togokora abe bakogocha ase ore nakwo ogosaba bwaitu nsi amabera kristo omotori oito amen.